Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita senantiasa dan tidak putus-putusnya merapakkan rasa kesyukuran kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang berterusan memberikan kita limpahan taufik, hidayah, inayah, kekuatan, kesehatan dan berbagai-bagai nikmat. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat serta keluarga baginda sekalian. Alhamdulillah di pagi hari yang baik, indah, cerah ni, ya alhamdulillah kita dapat memulakan semula ulang-ulang kaji kita yang berkenaan dengan kitab yang kita baca sesudah tertangguh lebih daripada setahun yang dalam rekod saya terakhir tu 24 dari bulan 9 tahun 2020. Sekarang 2021 setahun 3 bulan. Panjang. Berapa kali semester itu? Ya cutinya banyak. Alhamdulillah. Tapi itulah yang ada kan. Banyak perubahan sudah kan. Terutama bagi saya. Dua-dua mata saya tukar dua kanta dia sampai sekarang tak betul. Ya dia tak beres. Dia dulu pas pakai kacamata, sekarang kata dokter pakar tu dia kata kalau ini kita tukar tak perlu pakai kacamata. Saya pun senang hatilah. Rupanya tak ada melebihi kepakaran Tuhan ya. Sampai sekarang belum selesai. Ya dia diletaknya kanta yang ukurannya itu rupanya ukuran standar ukurannya. Ya ukuran kanta itu 5 mm. Sekali tempat letaknya itu lebih sikit. Sampai sekarang dia masih bergoyang. Ya bergoyang maknanya tak ngam. Sebelah ngam, sebelah belum. Ya besok jumpa balik doktor. Berapa kali jumpa sudah. Ya sebab saya doa-doa jangan sampai masukkannya pula gunting nanti potong ke sana sini dia masalah kan. Kadang-kadang lah dia menambah sedikit keyakinan kita Rupanya itulah kalau tukangan manusia ni kan. Begitu dia. Ya, yang satu kira okey. Jadi membaca pun begitu. Kadang-kadang ada sampai kalanya saya baca kemudian kurang cahayanya. Sepaksa saya sokong batu gitu ya, tengok balik supaya lebih terang dia. Itu aja. Kadang-kadang begitulah kan. Jangan terkejut ya. Saya di mana-mana pengajian saya itu pun sekarang alhamdulillah sudah buka 10 ke 11 gitu. Ya ada pengajian tu saya bagi tahu awal-awal jangan terkejutlah, jangan fikirnya pula kita main-main kan. Kejap pula sukkan handphone tengok begini apa pula kerja ustaz ni. Kadang-kadang begitu kan. Tapi itu menambah keyakinan kita bahwa buatan Tuhan itulah yang paling tak pernah suka-suka, tak pernah diukur-ukur, jadi dia begitu bagus ya. Ini dia yang terjadilah ya semasa dalam masa setahun lebih itu. Dan itu yang mata ya. Besok banyak jumpa itu Ustaz Sam tadi saya bagi tahu kan. Tarikhnya kena letakkan sebab saya sekarang ni terpaksa berjumpa dengan 2 doktor. Ya. Besok tu doktor mata. Minggu sekali lagi dengan doktor jantung. Ya. Doktor jantung kata jantung kita sudah lemah dia kata. Saya kata lemah masih lumayan tuan doktor. Kalau dia op macam mana? Ya kan? Habislah kan. Kalau ketawa dia kan. Ya, dulu sampai saya pernah dinasihatkan jangan pergi haji dulu 2017. Alhamdulillah sudah 4 tahun sudah. Dia kata jantung kita masalah, kalau pergi tempat jantung saya jadi kalau boleh dia bila saya nasihatkan jangan pergi haji. Itu tak boleh, saya mau pergi. Ya, orang Islam gembira dia kalau mati di Mekah itu paling lumayan kan. Tahu-tahu pulang juga belum mati.
Jadi soal mati tak perlu tak perlu dirisaukan ya. Jangan dirisaukan. Itu pasti akan datang ya. Dan belakangan ni periksa lagi, tapi doktor tu tak puas hati. Kita jumpa minggu sekali lagi nanti. Kali periksa dia kata kita punya buah pinggang bocor. Ya. Saya pun nak tanya dia, tak puas hati, tak sedap juga kan. Kita di luar begini tahu pula dia buah pinggang bocor. Ya, bocor dia kata. Jadi ini dia, tapi saya tak puas hati. Periksa balik lagi seminggu kan datang. Syukur jugalah. Mau dia ulang-ulang periksa kan. Dia periksanya kata ya. Apa kesannya? Dia kata kesannya itu rupanya kalau buah pinggang bermasalah, dia kata kita punya kaki akan bengkak. Tengok, betul bengkak. Ikan hati-hati itu mana tahu ada kaki bengkak. Jumpa doktor, tanyakan. Ya. Ini kedua-duanya bengkak. Sekali kita bangun pagi nak pergi, pakai kasut tak muat lagi. Ya. Yang kemarin kita bagus pakai, sekali nanti dia tak muat. Kenapa ini? Bukan salah tu. Rupanya salahnya di buah pinggangnya, dibuatnya kakinya bengkak, kasut pun tak boleh pakai lagi. Itu kadang lah ya. Itulah dia keadaan manusia ya. Diciptakan oleh Allah SWT. Mungkin itu sebagai satu kesedaran lah. Ya, kesedaran ya. Kereta kita pakai lama, besi lagi kan. Pandai dah rusak. Apalagi ini bukan besi. Ya, kami di rumah ada tukangi itu. Isteri lutut dia tukangi. Diganti yang tulang dengan besi. Ya lutut dia. Ya ditukangi sudah. Ditokok, di apa. Ya dibetulkan. Itulah dia. Itulah memang begitulah manusia kita ini. Tak perlu dirisaukan. Cuma jangan cari balas sudahlah. Itu yang apa? Peringatan ya oleh Allah SWT, dia nak maklumkan. Ya yang aku buat tu lebih bagus ya. Supaya kita sedar gitu. Alhamdulillah. Jadi kita baca sedikit ya, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terpaksa nanti tolong saudara-saudara bacakan ya, sebab ini kadang-kadang ya macam saya sebut tadi, kadang-kadang dia punya cahaya kurang, tak nampak ya, jadi kurang bacaan tu ya. Bismillah. Ya faslun ya wa awwalu nisabi zahab 20 misqalan. Tu ya. Dan mula-mula nisab ukuran kadar wajib zakat ini ya, bagi pada emas katanya yaitu 20 misqal. Dah 20 misqal. Ya. Ini bukan bahasa kita ni ya. Kalau kita kata ini misqal itu cari handphone dia tu. Ya kan? Ada misqal kan? Ini ada misqal ni. Hacok sih cari. Bukan. Ini misqal ni timbangan ni. Ya. Kadang-kadang kalau berjumpa sama ya bahasa tu ya, dengan pengertian yang berbeza. Ya. 20 misqal ni bahasa kita berapa gram ini? Dalam terjemah Melayu kita berapa gram? Saya nampak tak sepakat. Ada yang sebut 91 gram, ada yang sebut tak sampai 90. Jadi yang pastinya kalau mau tahu pastinya, tanya bagian zakat. Boleh tanya kan? Saya ada emas nak zakatkan berapa sekurang-kurang nisab. Nanti dia orang bagi tahu. Ya. Mungkin lain negeri lain. Tak sama. Lain negeri mungkin lain dia punya timbangan tu. Ya, tapi biasalah itu. Berubah-berubah sikit, ya. Tapi lebih kurang begitulah. Ada yang sebut 91, sebagian buku sebut 91 gram. Ya. Tapi dalam istilah bahasa apa ini, fikah disebutnya 20 misqal. Ya. Wa fihi rub'ul usyur. Ya, wa fihi maknanya dan padanya zakatnya rub'ul usyur, yaitu 1/4 1/10. Jadi berapa tu? 1/4 1/10 1/40. 1/40 sama dengan berapa ratus? 100 bagi 40. 2,5. 2,5%. 2,5%. Ya. Kalau misalnya kalau 2,5% ni, kalau sekarang ni harga emas berapa? Berapa? 270? 270 ya? 270. Kalau kali, bikinlah ada 100 gram. Ya, 100 kali 270 sama dengan 27.000. Misalnya, 27.000 ya. 27.000 kalau 2,5% ya berapa?
2,5%. 27.000, 2,5% yang berapa? Ya. Dalam 1.000, 25. 20.500. Tambahlah 7 lagi. 7 kali 25, 100. Berapa tu? 75. Itulah ukuran dia. Ya. 250, 100, 300, 400 lebih sikit lah, 425 ya. 425 ringgit. Ya, 2,5% lah. Kalau dari 1.000, ya kalau dari 100, 2,5% sama dengan 2,5. 2,5 lah. Kalau 1.000, 25. Nah, itu ukurannya ya. 1.000, 25. Kalau 20.000, 500. Ya, kalau 7, 175. Nah, ya, jadi 500, 675 ringgit. Nah, dia punya zakat. Kalau dinilai emaskan ya. Kalau dia, dan ini kadar dia kalau duit tak sama tuh. Yang tetap ni miskal emas. Ya, kalau harga emas merudum turun lah. Tapi dengan duit ringgit. Tapi ukurannya tetap. Wajib zakat nisabnya yaitu 20 miskal. Ringgit tengok dulu pasaran dia. Ya, dulu harga emas mula-mula kami sampai di Sabah baru berapa ringgit? Murah dulu. Ya, baru murah berapa ringgit ya? Sampai ada pernah, maklumlah ini cerita lama ya. Mula-mula sampai ke Sabah dulu, duit pun habis, gaji pertama belum diterima, mula-mula dulu tahun 74 ya. Anak kecil ada dibawa, dia minum susu lagi, terpaksa digadaikan, ada digadai dulu. Digadaikan cincin isteri ke pajak gadai. Pajak gadai Islam belum ada masa itu. Ya, untuk ambil duit 25 ringgit ya. Beli susu 25 ringgit. Kalau barangkali sekarang kita pergi gadai 25 ringgit, ketawa orang kan. Itu dulu tahun 74. Ya. Cincin ada juga dekat 10 gram begitu. Ya, kalau sekarang 10 gram itu sudah 2.700 itu. Ya, dulu hanya 25 ringgit dia mau terima. Ya, sepertiga lah itu. Sepertiga harga. Ya, tapi itu sistemnya itu ceti. Ceti namanya itu yang apa? Yang gadai sistem ceti. Bukan gadai sistem Islam. Kalau sistem Islam lain. Ya, dalam di bank Islam ada, di bank rakyat ada. Saya tanya yang bank rakyat macam mana, cukup cantik lah. Yang Islam tu jauh lebih cantik. Ya, okey. Jadi itu 20 miskal. Nah ya, kalau ditanya berapa nisabnya? 20 miskal. Berapa ringgit tu? Tengok. Tak sama. Hari ini tak sama, besok tak sama. Ya, itu hari emas sudah sampai mencecah 300. Sekarang jatuh, pasar sahamnya jatuh. Ya, pasaran je. Wa fihi ribul ushur, zakatnya yaitu 2,5%. Wa huwa katanya nisfu miskal. Ialah yaitu katanya setengah miskal. Mana 20 ya 2,5%-nya sama dengan setengah miskal. Wa fi ma zada fa bi hisabi. Dan pada yang bertambah, maknanya kalau bertambah dia 40 atau 50 miskal fa bi hisabi, maka mengikut perkiraannya. Maknanya begitu jugalah 2,5 ya. 100 kah, 200 kah, masih tetap 2,5% dia punya apa? Dia punya apa namanya? Dia punya zakat. Wa nisabul waraqi, adapun nisab perak, warak ini perak ya, warak ini perak. Mi'ata dirhamin, 200 dirham. Ya. Jadi dirham ni ya istilahnya perak. Ya. Kalau emas diuangkan, uang emas apa nama dia? Dinar. Di mana negara Islam memakai dinar ni? Di mana negara Islam yang pakai dinar? Kuwait. Tapi bukan emas.
Apa duitnya tu? Emas kah betul atau kertas? Kertas. Ya. Macam ada dalam dompet saya. Sukalah duit di sini. Tapi RM55. Karena banyak. Ada, itu harus saya simpan, ya. Ya, di orang tu istilahkan ini KD. Kuwait dinar. Nah, ya. Ada Kuwait dinar dia. Ini dia punya apa? KD ni Kuwait kan. Kertas. Tapi nama dinar. Ya, kertas dinar. Ini satu, ini lima KD dia kata. Orang sana kata KD, 5 dinar. Kertas. Ya, satu dinar, satu Kuwait dinar ni, ini duit dinar, duit apa Kuwait ni yang termahal di dunia. Benar kan? Berapa ringgit? Itu sudah turun tu. Itu hari sampai 14. 14 kan? 14 ringgit. 14 ringgit. Ya. Pegawai tinggi di Kuwait. Pegawai tinggi lah. Ya. Gaji dia 5,000 aja. Kalau dengar orang Malaysia, malu dia kan? Tapi jangan lupa, 5,000 tu kali 14 ringgit. 70,000. Saya dengar lah. Dia orang katanya apa namanya, pekerja baru tamat lah degree, ditawarkan gaji 30,000, tak mau dia. Itu menunjukkan tahap dia sudah tinggi kan. Tak mau dia. Ya, kalau 40 boleh lah harga. 30 tak mau dia. Kalau sini 30 ditawarkan macam mana? Letak jawatan semua pergi ambil. Ya tak? Ya kan? Kalau tak mau kan? Letak jawatan pun tak apa, dia pergi ambil. Ya. Alhamdulillah lah. Ya, Kuwait ni termasuk duit dia paling tinggi lah kan. Paling tinggi. Tapi makanan harga sama. Saya pernah tinggal di Kuwait 20 hari. Ya. Saya punya anak ada di sana. Sekarang ni tak boleh pulang. Sian betul dia. Ya, hari-hari bertelefon rindu nak pulang. Sejak Covid 2 tahun lebih sudah tak pulang. Ya, kesian nak pulang ya, nak pulang ya. Anak perempuan begitu. Dan lebih istimewa lagi, anak perempuan ni anak paling bongsu. Kesian betul ya. Tengok dia bertelefon kasihan, tengok ibunya yang menerima telefon tu pun kasihan. Ya, tanggallah bersabarlah nak ya, sabar. Saya bilang awak pun kena sabar jugalah. Jangan tunjuk sedih. Ya, nanti bertambah sedih dia kan. Dia alhamdulillah, tapi dia begitu. Yang Kuwait ni termasuklah begitu ya. Tahap hidup dia sudah lumayan ya. Lumayan dia paling apalah, syukurlah. Dapat begitu ya. Dulu dia orang tu di Dubai. Ya, dari Dubai pindah ke Kuwait. Dubai itu dulu Petronas ya. Kemudian dia apa? Ditawarkan macam mana lah rezeki Tuhan, kita tak tahu rezeki itu betul lah Tuhan ya. Orang bekerja dengan Petronas tahu sel Dubai, dia sel Kuwait tawarkan. Awak mau bekerja di Kuwait, pindah ke Kuwait. Ya, contoh itulah kan, siapa tak mau kan. Dari gaji 30,000 menjadi 70,000. Tak bagus pergi kan. Okey. Ini dirham ya. Yang pakai dirham duit mana? Dirham. UAE termasuk dirham. Ya kan? Di apa? Di Dubai pakai dirham lah. Dirham dengan Malaysia lebih kurang sikit lah. Dirham sama dengan rial. Ya, dirham lebih kurang dengan rial lah. Ya. Kalau Mesir pakai apa? Pound ya. Tapi bukan sterling pun kan? Pound dia pound. Pound Mesir lah kan? Dia alhamdulillah kan. Ya, dia dirham itu lebih kurang. Kalau dirham yang UAE itu dia macam ringgit. Lebih sikit lah macam rial dia lah. 100 kita 100 dia, kita 106 begitu. Dia lebih dekat-dekat ya. Harga roti canai dia sama dengan Malaysia kan. Ya, alhamdulillah ya. Ada anak yang jauh begitu lumayan juga. Kita tumpang sekaki kan.
Abah mau tengok itu Burj Khalifa. Ya? Mau tengok kah? Mau tengok katanya, boleh. Kita sampai sudah sedia tiket, naik atas. Ya. Cantik lah, cantik. Ya, betul lah ya, hadis Nabi itu kan. Tanda-tanda hari kiamat itu apa? Ri'a asyai yatatawaruna fil bunyan. Negeri penggembala kambing berlomba buat bangunan. Ya, yang gembala kambing ni mana? Itu istilah kepada orang Arab. Nah, sekarang jadi kenyataan. Bangunan yang tertinggi berada di negeri Arab. Burj Khalifa tinggi dia 850 meter. Tingkat 126 paling tinggi. Tapi sampai lift 125. Tingkat 125 itu 1 minit 17 saat. Laju. Tum. Tengok dia. Sampai. Saya tak boleh keluar dari lift. Ya, sebab itu buka perubahan juga. Sebab itu buka tak boleh. Bergoyang saya punya lutut. Tak boleh. Betul. Ya, anak tu yang isteri keluar. Apa? Tunggu sekejap. Saya mau yang manis-manisi saya punya lutut dulu biar boleh keluar. Dia orang sudah berjalan, saya mesti dekat lift tu lagi. Menyandar-nyandar. Saya tengok keluar gitu berpusing itu. Kan kalau tinggi ya. Rupanya kalau tinggi ni bukan dia tak berdiri begitu tu kan. Dia begitu namanya. Ya. Saya fikir ini patah nanti masalah ini. Ya, saya kata, ini taubatan nasuha lah saya bilang. Lain kali saya tak naik lagi. Okey. Jadi kalau katanya apa, dia itu perak ya, yaitu sebanyak 200 dirham. Ya. Yaitu katanya wafiha rub'ul usur, begitu juga ya. Dan zakatnya yaitu 1/40, 2,5%. Wa khamsatu darahim, yaitu 5 dirham. 5 dirham ya. Tapi uang perak ni adakah? Dulu tu ada. Sekarang ni nama itulah ada. Nama ada. Tapi nilai peraknya adalah itu. Ya, maka dia disebut tu dirham tu kan. Ya. Wa fi mazada wa fi apa katanya apa bi hisabiha. Apa bi hisabih. Kalau bertambah dari itu ikut ukuran tu lah. 2,5% sama ada 1,000 dirham kah, 2,000 dirham kah, 2,5% lah dia punya apa. Wa kana zakatu zahab wal fiddah ini sabidatun bil kitab was sunnah wal ijma'il ummah wa ijma'il ummah. Ya, dan ini dalil ya. Adapun zakat emas dan perak ini sabit, maknanya berpandukan Alkitab. Alkitab apa ini? Al-Quran. Alkitab ya. Kalau Alkitab dalam Islam itu Al-Quran. Alkitab selain Islam apa? Istilah ini istilah. Alkitab kata kita fil kitab Al-Quran. Kalau Alkitab selain Islam apa nama dia? Taurat, Injil, Zabur. Kan? Kalau sebagaimana pada Alkitab itu Injil tu kalau di orang. Ya, kitab Injil, Taurat dan Zabur. Itu ya. Beza ya. Istilah inilah kama fil kitab. Dalam apa namanya? Dalam Islam Alkitab Al-Quran. Apalagi yang kita pakai istilah Alkitab ni? Ya. Jadi dalil katanya berpandukan atau ijma'il ummah, as-sunnah. Sunnah iaitu hadis. Ijma'ul ummah iaitu ijma' lah. Ijma' ya. Ijma'. Tapi ijma'ul ummah ni maknanya apa? Ijma' umat. Tapi umat ni bukan umat semua ni. Siapa itu yang ijma'? Siapa? Orang-orang mujtahid. Bukan semua ijma' ummah, semua ummah. Ya, itu ijma' ummah itu semua ummah soal hukum kacau bilau kita. Itu yang kadang-kadang, bukan saya kan, ada terjadi kadang-kadang di pasaran kita. Lalu nanti datang pemberita, minta maaf banyak-banyak. Ya, datang beritakan, Pak Makcik macam mana Pak Makcik ni? Sekarang ni begini-begini.
Aku rasa, kata makcik tu, Islam bukan main aku rasa. Ya kan? Ya kan? Salah apa itu? Patutnya orang yang tak tahu, jangan jawab. Macam mana makcik, pandangan makcik ni? Aku rasa, orang Melayu kata ikut rasa apa? Ikut rasa binasa. Itu maka jadi binasa. Saya ditanya makcik tidak dengan rasa. Islam macam mana pandangan tu begini? Al-Quran kata begini, hadis kata begini, ulama-ulama kata begini. Tak boleh dia main rasa-rasa. Agama main rasa-rasa, susah tu. Rasa manusia ni tak sama. Ada yang rasa dia suka yang pedas, ada rasa dia suka garam kan. Kacau bilau lah dibuatnya. Itu satu kesilapan ya. Ijma'ul ummah ni, walaupun disebutnya ummah, maknanya ijma' ini ialah ulama-ulama mujtahid. Itu ijma' ya. Ijtihadu apa? Ijtima'u mujtahidil ummah. Ya, ijtihadnya, apa katanya, sepakatnya ya ulama-ulama mujtahid. Ya, tak mujtahid. Yang tak mujtahid tak payah. Ya, kita yang tak mujtahid ikut aja lah, lebih selamat. Ya, daripada ya tak mujtahid pula menjadi mujtahid, kacau bilau dibuat itu. Ya. Ijma' ummah katanya itu qala Allah Taala, Al-Quran tadi ya, Alkitab tadi. Hanya apa tu? Wallazina yaknizuna az-zahab wal fiddata wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adzabin alim. Al-Quran ya. Dan orang-orang yaknizuna az-zahab. Apa yaknizuna zahab ni? Menyimpan. Ya, orang-orang yang menyimpan emas dan perak. Wala yunfiqunaha, dan tidak menafkahkan dia tu fi sabilillah, pada jalan Allah ya. Fabashirhum bi'adzabin alim. Maka basyirhum, apa makna basyir ni? Bisyarah ini apa? Apa? Basyir ni asal kata bisyarah ni kabar gembira. Tapi ini mengejek ini. Ya. Fabashirhum bi'adzabin alim, berikan kabar gembira kepada mereka, mereka akan mendapat siksa yang sangat pedih. Macam mana itu? Kabar gembira ke itu? Tak. Ya. Maknanya Tuhan murka lah itu. Contoh. Ya, contoh. Fabashirhum bi'adzabin alim ni kalau orang kita kan, ya, si bapak tegur anak tak mau. Ya, atau kawan sama kawannya tak mau, tak apalah dia. Kau berdegil sangat pun, ku bagi kau hadiah nanti ni. Hadiah kata. Ada. Aku bagi kau nanti hadiah di buku 5 ni. Hadiah kata? Tidak. Itu sebenarnya apa? Mengejek. Bahawa dia bukan layak diberi hadiah, tapi layak dia disiksa ini. Ya, ini ingatan menunjukkan. Ya, ini dia kata disebut ini orang-orang yang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkahkannya pada jalan Allah. Maka kata menafkahkan pada jalan Allah ni salah satu di antaranya ialah mengeluarkan zakat. Itu maka disebut dalil zakat ni. Jangan nanti ya tak ada pun cerita zakat sini. Orang-orang yang menyimpan dan tidak menafkahkan tu yang wajib tu, salah satu di antaranya ialah zakat. Ya. Dan tidak mengeluarkan zakat, kata Allah kata berikan kabar gembira kepada mereka dengan azab yang sangat pedih. Macam mana pedihnya? Ya, macam mana pedihnya ini? Nah ini disebutkan dalam apa ini? Di dalam ayat ni, di ujungnya apa ayat ni? Ya. Fabashirhum bi'adzabin alim yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhruhum. Ya, hadza kama kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Tu sambung ayat ni. Ya, yauma yuhma 'alaiha fi nar jahannam. Di hari kiamat nanti, kata Allah, emas perak yang disimpannya itu dipanaskan ke dalam api neraka jahanam. Dipanaskan.
ke dalam api neraka jahanam. Ya, dia ni jenis barang galian ni. Emas, perak, macam besi juga kan. Bila panas ke panas. Fatuqwa biha jibahuhum. Sudah panas, sudah merah, lalu disetrikakan. Disetrika. Mikwa tu itu gosokkan kan? Nah, mikwa. Bukan mikwa. Ingat dia kan? Gosok anda. Fatuqwa biha, disetrikakan ke mukanya. Jibahuhum, muka. Wa junubuhum, lambung dia. Wa zuhuruhum, belakang dia. Habis, muka, lambung, belakang. Kosokkan. Lalu dikata, haza makanastum li anfusikum. Inilah dia hasil simpanan engkau dulu. Yang untuk engkau simpan untuk dirimu. Fazuku ma kuntum taktibun, kau rasalah sekarang. Kan ejekan itu. Ya kan? Kenapa disebut dalam ayat itu muka, lambung, belakang? Tak yang lain. Nah, sebab ini, infak ni perlu kepada orang yang memerlukan. Orang miskin, ya kan? Orang perbantuan kan? Biasanya orang ni datang kalau meminta datang dari sebelah mana? Orang minta datang dari sebelah mana? Muka. Dari belakang dia minta. Teman jerit-jerit itu. Kalau belakang datang minta kan, dengan meminta tentu dari Tuhan, ya kan? Tuhan. Tapi mukanya dipalingkannya. Itu maka muka yang digosok. Ya. Kenapa di mukanya katanya? Sebab bila orang datang minta dia pun bilang. Pura-pura dia tak dengar. Muka tu kena gosok dari kiamat. Ya. Wajibahuhum, ini sebab apa ini? Apa lambung kan? Kenapa lambung dia? Lambungnya orang lapar tapi dia sedap tidur. Itu kan lambung dia. Kenapa lambungnya? Sebab lambung ni gambaran tidur. Nyenyak dia tidur mendengkur-dengkur. Padahal orang kelaparan yang patut dibantunya. Sedangkan duit dia simpan. Kenapa belakang dia? Bila nampaknya orang datang, dia pun cabut lari dulu. Nampak belakang dia. Kan? Ini minta sedekah ni. Lari. Belakang dia. Oleh sebab itu yang perlu diperhati itu. Mukanya, lambungnya, belakang. Ya? Kalau datang orang minta, jangan paling. Hadapi. Kalau ada orang dalam soalan, jangan tidur. Bari. Kalau datang orang tu, jangan lari. Dan nampak belakang dia. Ya? Itu kata ahli tafsir lah. Dia kata gitu. Kenapa digosok tu? Patuk wa ibajibahum. Allah kata. Disetrika muka dia. Wa junubuhum. Lambung dia. Wa zuhurum. Dan belakang dia. Sebab begitu. Ya. Tak digunanya melihat orang yang memerlukan. Na'udzubillah. Jadi menunjukkan wajib dikeluarkan zakatnya. Dalilnya Al-Quran itu saja. Ayat ini ya. Dalam surah apa itu? Taubah ya. Surah Taubah ayat 34. Bolehlah dihafal-hafal tu. Ayat tu. Kan? Dalil ya. Wal muradu katanya bil kanzi. Ya. Wal murad bil kanzi ni katanya huna katanya apa itu? Malam tu ada zakatuhu, yaitu yang tidak ditunaikan zakatnya. Malam tu adu ya. Dia yang tidak dikeluarkan ya zakatnya. Wa fi sahih Muslim, dalam sunnah pula dalil tu, sunnah Muslim kata itu, ma min sahibi zahabin wala fiddatin la yuaddi min ajak haqqaha illa idza kana yaumal qiyamati sufihat lahu safa'ih ya min narin. Katanya apa ini? Fa'ahmiya alaiha ya. Agar pinari jahannama fatuqwa biha. Ini itu juga jubhatuhu wa jambuhu wa zahruhu. Dalam Sahih Muslim sebutnya orang tidak adalah daripada orang yang punya emas dan perak yang dia tidak menunaikan daripada zakat akan haknya. Haknya itu ada zakat ya. Kan itu kecuali apabila tiba hari kiamat nanti katanya sufihat lahu safa'ih. Apa sufihat ni?
Ya. Kalau ini apa? Sofa kan? Ya, karena unsur sofa sekian. Maknanya itu emas dan perak itu dilebarkan. Dilebarkan. Dari kiamat dilebarkan. Kalau dalam ayat itu tadi katanya fatukwa disetrikakan. Yang ini dilebarkan. Dilebar. Macam mana lebarnya? Saya nampak disebutkan dilebarkan ni katanya emas dan perak yang disimpannya itu dibuat selebar badan orang tu. Selebar badan. Ya, manusia ini kan seolah-olah kira-kira kalau badannya itu begitu diletakkan dia boleh dililitkan itu emas dan perak tu sama dia. Supaya merasa dari ujung rambut sampai ujung kaki. Dilebar. Katanya dihampar. Katanya dihamparkanlah ya. Dan dia kata itu lahu kata sapai beberapa kepingan minar. Jadi tukar emas dan peraknya itu ya dibentukkan katanya jadi api punya semuanya ya. Fa uhmiya kata alaiha fi nar jahannam. Lalu macam tadi ya dipanaskan dia kepada api neraka jahanam. Fatukwa biha jabhatuhu, lalu digosokkan ke mukanya dan lambungnya dan belakangnya. Nauzubillah ni. Kullama katanya ini ditambah lagi. Apa ini? Kullama apa dia? Kullama baradat. Kullama baradat katanya u'izat lahu. Ya. Ya, u'idat ya. Bila dia kata sejuk, diulang lagi. Kalau sejuk, ulang lagi. Maknanya kalau sejuk, panaskan lagi. Gosokkan lagi. Sejuk, panaskan lagi. Gosokkan lagi. Tapi, walaupun disebut ni, kalau sejuk, panaskan lagi. Dalam neraka tu ada istilah sejuk kah? So, dia kata dalam neraka kan? Orang tak mau berzakat tu, emas dan perak yang simpannya tu dibuatkan lempengan api neraka, dibakar, digosokkan sama dia. Kalau sejuk dia kata buat lagi. Ya. Ada sejuk kah dalam neraka? Tiada. Ya. Maknanya panas tu akan bertambah-tambah panas. Bukan dia turun. Ini sekarang sudah turun ini. Ya, itu yang bermusim-musim sejuk panas itu di dunia. Di neraka tiada itu, panasnya akan bertambah. Sebagaimana orang dalam surga, nikmatnya bertambah, bukan berkurang. Hari besok tak sama dengan hari ini. Tambah baik atau tambah sedap atau kurang sedap? Tambah sedap. Neraka macam mana pula? Derita bertambah derita. Itu beza ya. Nauzubillah. Al-hadis ya, hadis ni panjang ya. Wa haqquha kata zakatuha. Yang lantarnya lam yuaddi kata zakatuha, dan zakat haqqaha, yang tak tunaikan haknya maknanya tak dikeluarkan zakatnya. Wa amma nisabuha, adapun nisab, kadar ya, ukuran yang patut dizakatkan tu. Wa amma nisabuha katanya biar sabuha iaitu fakama zakara Syekh, sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh, iaitu sahibul kitab ni. Siapa ni? Abu Suja. Ya, dia sebut sebagaimana disebutkan oleh Syekh, dia kata wa fil hadis ya, dia ini wa fil hadis katanya fil riqati katanya rub'ul usur. Di dalam ini, dan pada hadis disebut itu berkenaan dengan perak ni atau rub'ul usur 1/40. Ya, wariqatul fidda zahab, dan katanya emas, dan riqa itu maknanya yaitu perak dan emas. Ya, dua nama lah. Emas dan perak tu disebut dengan riqa ya, dua-dua.
Wada'a Ibnul Munzir annal ijma' katanya munaqidun, dan dia menyebutkan ya, mendakwakan Ibnu Munzir bahwa ijma' itu katanya telah tetap sepakat ala anna nisabah anna nisabal fiddati mi'ata dirham. Ya, telah sepakat kata bahwa nisab bagi perak itu 200 dirham. Wa ala anna katanya ya nisab az-zahabi 20 misqalan, ya, kalau emas 20 misqal. Annal ijma' sungguhnya katanya sudah ya. Idza balagat katanya qimatu zahab, apabila sampai nilai ya daripada perak itu 200 dirham. Li'anna dinar kana fi ahdi Rasulullah, karena dinar pada masa Rasulullah itu mi'atai asyara. Apa itu bi isna asyara. Apa isna asyara ni? 12 ya, 12 ya, manis 12 setengah ya. Jadi 12 setengah. Faqala katanya yanhadu ya sa'ru ya. Yang apa ini dan adalah pada masa Rasulullah apa ini yaitu 12 setengah ya, maka sungguhnya yaitu yanhadu ya sa'rahu ya. Waqad katanya apa ini yaghlu ai hadza katanya mahlul ijma'. Maknanya kadang-kadang maknanya dia nilai ini ada kadang-kadang naik, ada karena yaghlu mana tinggi ya, oleh sebab itu ditetapkan yang ambil pertengahannya. Ada pertengahan di dalam di dalam nilai itu tadi ya, dalam nilai. Jadi kita ini pun begitu harga ni dia pandai naik turun. Ya, dinilaikannya antara emas dengan dirham perak. Ya, ada kalanya naik sikit, ada kalanya turun sikit. Jadi itu. Jadi diambillah yang yang pertengahan begitu bentuknya. Ai katanya hadza mahallul ijma'. Inilah ya tempat ya ijma' itu tadi. Wadunal mi'atain, dan bukan ya dan kurang daripada 200 ya. Bukan kurang daripada 200 ya, itu tadi ya. Nilai ini ada kalanya naik, ada kalanya kurang, ada kalanya tepat. Jadi ambil dia jalan pertengahan, letakkan 200 ya. 20 miskal itu sama dengan 200 dirham. Walaupun kadang-kadang ada lebih sikit, ada kurang sikit dan sebagainya, begitu ya. Wa farqa fi dzalik, dan tak ada beza pada demikian itu dainal matrub wa ghairihi, di antara yang madrub. Apa madrub ni? Di antara madrub. Daraba apa daraba? Pukul. Jadi madrub yang di itu tukang mas tu kan pukul. Itu bikin apa itu? Ditempah. Maknanya mas ini atau perak ni tak kira lah yang ditempah sudah jadi gelangga atau yang masih itu mas tu yang jongkong. Ya, berapa besar jongkong tu? Sekilo. Ada yang begini juga. Ya, ada saya nampak itu orang yang jual-jual emas di pasaran tu kan. Sekarang ada katanya orang sistem menyimpan emas kan. Begini jongkong juga tu. Dibuatnya begitu. Kecil. Ini kecil aja. 20 gram saja, bukan sekilo. Itu kalau yang perompak larikan tu memang begitu. Perompak larikan kan yang disimpan di bank tu kan. Itu yang besar. Ada itu yang jual-jual. Kadang-kadang di pasar-pasar kan. Dia menyimpan emas kecil kan. Buatnya gitu. Kecil. 20 gram. Kalau sekilo dia pun cuma masuk buat-buatnya. Tidak. Di al-matrub ni mana yang ditempa, tak kira lah. Emas yang di Jakarta ini bukan mesti emas jongkong. Mungkin yang sudah ditempa pun
wa ghairi dan lain ya, sama ada yang ditempah ataupun bukan ya. Itu disebutkan ya. Kama marra, sebagaimana yang disebut sudah lalu. Ini sudah pernah disebut di dalam ya, dalam perkara yang lalu lah. Wal misqal katanya lam yaktalib qadaruhu fil jahiliyah wala fil katanya al-Islam. Adapun misqal ni katanya tak berubah kadarnya sama ada masa jahiliyah ataupun di masa Islam. Yang berubah tu tadi yang apa? Dirham. Itu maka diletakkan 200. Ada kalau lebih, ada kalau kurang sikit gitu ya. Ini dah yang disebut oleh pengarangnya. Wa amma dirham ya bahwa sitatu zawanik. Nah ini istilah ni. Ukuran apa ni zawanik ni? Ya, ini buku ni termasuk ukur klasik ni. Jadi pakainya bahasa lama kan. Ya, dia apa itu ukuran lah ya, kira ukuran begitu. Wa kullu kata asratu darahim ini sab'atu masakil. Masakil zahab. Dan setiap ya 10 dirham itu sama dengan 7 miskal emas. 7. Wa hadza takdir ala kata sabili tahdid. Dan ini ya dan ini ketetapan ni, takdir ni ketetapan lah ya. Ala sabil tahdid, atas jalan tahdid. Apa tahdid ni? Tahdid. Bahasa kita apa ini kan? Apa tahdid ni? Had. Batas ya, batas tertentu. Kadang-kadang gitu kan. Cuma bila disebut pada yang lain sedikit, mana ada had? Bahasa kita tak had? Ada. Ada tak had? Kalau di jalan ada had laju. Kalau di lori itu had muatan. Dalam perniagaan sendirian berhad. Ada had tu. Cuma dalam Al-Quran disebutnya hudud. Cemas orang. Padahal hari-hari diguna itu. Kan? Kalau masuk di kampung ada palang, had tinggi. Maknanya lori tinggi tak boleh masuk. Batas ya, had tu batas. Ya. Cuma itu ya, kerana jarang nampaknya tak faham ya had, asal had hudud habislah potong tangan. Ya, tak ada pun orang gerak potong tangan di jalan tu, langgar had. Lomba lagi dia kan. Alat tahdid katanya maknanya ya dia dan ketetapan ini katanya ala sabil tahdid atas jalan tetaplah begitulah. Ya. Tu had tu. Yang begitulah ketetapannya. Sudah ditentukan ya. Dia ini. Hatta kata lau naqasa katanya ya. Kalau naqasa kata habatun au katanya ba'dha habbah. Kalaupun katanya sehingga kalaupun berkurang dia satu apa namanya itu? Sebiji. Ini menunjukkan kecilnya apa ini? Sedikitlah ya. Habah ni mana sedikit. Ya. Biasanya habah ini disambung dengan habbatu khaldalin. Ada? Yang kita ini habbatu sauda. Yang menunjukkan kecilnya lah. Tapi kalau emas sebesar habbatu sauda itu sudah mahal itu. Ya. Ini menunjukkan kecilnya. Kalau bertukar pun dia sebesar biji sawi ya, misalnya kecil begitu. Dan kalau ini bertukar macam mana? Ini dia apa? Atau sebenarnya itu ya dia apa? Mana dia? Hatta lalu qasa kata habbatu au ba'd habbah fala zakata. Maka tak ada zakat padanya. Hebat tu. Ya, sebab emas ni sikit pun ada itu. Ya, itu maka ada yang sebutlah, tapi na'udzubillah kan. Kadang-kadang kalau tukang bersihkan emas tu tidak jujur, ya, kita emas bawa di kedai emas, dia kata apa?
wah ini mas awak ni gelang atau rantai sudah agak kotor sikit, ya kan? Jadi kita pun baik hati mau dibersihkan, bersihkanlah. Dia pun bersihkannya. Sudah dibersihkannya, coba pergi tempat kedai lain. Betulkah lagi timbangannya? Dari mana dia curi? Ya, ada air penyucinya itu, boleh dia kikiskan itu apa itu? Emas tu. Siramnya terkikis sikit, nanti sudah orang pulang keluarganya, dia pun diendapkannya balik, ya, emas tu akan beku semula di bawah. Dicurinya. Kalau ada lah, itu bukan semua kan. Dia kadang-kadang diperingatkan begitu. Ya, dia kalau nampak begitu, apalagi kalau digosoknya. Wah, itu lebih tenang lagi kan. Ini tak disiramnya. Nampak, berkilat bagus. Apa tak berkilat, sudah dikikisnya. Ya. So itu penyucinya itu air itu bukan air biasa itu. Ya. Yang memang emas tu boleh luntur dibuatnya. Kalau nak mencuri dia lah. Ya. Aduh. Nauzubillah lah ya. Ini kata. Jadi kalau sekiranya berkurang satu habbah tu, ya. Hamba ni ada kadarnya sikit, kata tak wajib zakat. Karena ini jenis barang yang mahal. Ya. Ini barang yang mahal, bukan murah ya. Sekarang 1 gram. 1 gramnya berapa besarnya 1 gram? Ada sebesar ini kah? Kalau ini sudah mau 50 gram ini, kan? 1 gram itu kecil aja. Tak sampai seujung ini pun. Ya, seorang tu kecil aja. Tapi kadang-kadang orang tak tahu, anggaran apa-apa kan. Tak tahu kan. Saya dululah waktu kecil-kecil kan. Rupanya ibu ini ada cincin tu nenek punya. Dia bagi dengan saya. Sekali pakai gini, cincin mahal kan. Main-main apa sebagainya, rusak. Saya pun ambil, cabut, buang. Mak tanya, mana cincin kau cari? Rusak. Jadi, campak kan? Hai, dia bilang. Rupanya emas. Kita tak tahu kan? Campakkan aja. Rusak pula. Ya. Hilang lah, habis. Kita tahu tu. Jadi perlu tahu apa itu berapa harga. Kalau tak tahu itu ya kadang-kadang yang menjadi masalah ya. Kalau tahu barulah. Ya. Okey. Ya, jadi kalau sekiranya apa tadi kata ini hajat takdir ala sabili takdir. Dia kata ketetapan ini 20 miskal itu emas tu tadi, dia kata itu memang batasnya begitu. Tahdid. Ya, dihad begitu. Kalau kurang 1 habbah atau setengah habbah, kata tidak wajib zakat. Begitu ketat ya. So agama Islam tidak mau merugikan sesiapa. So prinsip dia ya, tak merugikan. Wa in raja katanya ya rawa apa? Apa itu? Rawa apa? Rawajul nisab atam ya auzada ala tam katanya lijaudati nau'ihi ya walau katanya naqada fi ba'di mawazin ya wa tamma fi ba'diha ya wa sahih alla zakata. Ini kalau sekiranya dikatanya apa ini tak tetap ya. Tapi emas ini emas yang memang dia keras lah kan, keras dia. Tapi kalau sekiranya dia apa namanya dia kadang tak tetap itu dari segi nisabnya itu nisabut tam auzada atau lebih katanya ya alat tam daripada yang sempurna tadi
Ya, li jaudi tanawi, karena cantik buatannya. Cantik. Ya. So cantik buatannya ni lah. Samakah emas Malaysia dengan emas di negara lain? Ha? Sama? Sama? Tidak. Tak sama. Emas itu sendiri pun ada emas 18. Ha? Ada emas 24, ada? Ada. Di kita di Malaysia ni ada berapa peringkat apa emas? Ha? Kalau emas Malaysia dijual di negeri Arab tidak laku. Ya, tak mau dia beli. Tak mau dia beli. Dia kata mutunya rendah. Ya. Itu dia. Itu ya. Ini kecuanya karena cantik buat apanya kata jenisnya. Emas ini betul lah sama emas. Tapi dia punya apa namanya? Jenisnya tak sama. Ha? Mana sama? Kita Malaysia ini sebut emas 24. Ada emas 24 kah? 24. Lagi? 22. Ada emas 22? Emas 18? Ada. Emas 18 itu suasa. Suasa. Orang kita di kampung kata suasa. Ya. Emas 22 itu yang keras. Emas 24 yang ringan, yang lembut dia. Begitu. Ya. Biasanya kalau orang pakai gelang yang kecil dia dipakainya emasnya emas 22 keras. Ya. Kalau yang dipakai emas 24 nanti putus itu. Gila putusnya. Tak sama. Itu kan saya sebut tu. Anda tahu ya, kecil dia punya apa itu nauknya bermacam-macam. Ya, itu tak masalah lah. Nah, ini di apa namanya disebutkan ini tadi ya. Dia kata, sekiranya berbeza dari segi timbangannya itu ya. Lau naqasa fi ba'dil mawazin wa tamma fi ba'diha. Sekiranya berkurang ya di dalam satu timbangan dan sempurna pada yang lain, dia kata macam mana bentuk ini? La zakata. Tak zakat. Tapi andai kata dipilihkan macam mana? Mana dipilihkan? Ini menurut hukum asalnya karena tak sama timbangannya itu sebagainya, tak wajib zakat. Macam ini pun kan. Tapi kalau kita yang punya, bayar zakat lah lebih bagus. Ya tak? Sebab zakat ini, dia adalah ibadat. Ya kan? Dia ibadat kan? Bila dia sebagai ibadat, beribadat lebih bagus. Dan dia tidak pernah ya rugi ya. Harta tidak berkurang dengan tidak berkurang harta bisedekah. Ya. Sama ada sedekah yang wajib kah ataupun sedekah yang sunat begitu. Dia diletakkan begitu ya. Ini dia. Tapi yang kata pengarang apa sahih annahu la zakata. Ya. Wa qata bihi jamaah, begitulah keputusan yang dibuat oleh jamaah. Jika kalau tak mau dia bayar tak payahlah. Tak payah zakat. Dia pada asal ya. Jadi ini kadang-kadang ya khilaf-khilaf yang dibuat begini tu menjadikan satu pilihan lah yang paling baik kan. Kalau dia mana bagus, baguslah buat. Dia beramal. Tapi dari segi hukumnya tak wajib, atau tak mahu dia apa boleh buat. Ya. Tak boleh dipaksakan karena dia ada asas yang dipegangnya ya. Ada asas yang dipegangnya sebagainya. Okey. Kemudian kata wastaratu ayam likan nisab. Ini dia disyaratkan bahawa apa itu ya milik ya apa itu adalah haulan kamilan.
ya supaya dia setahun penuh lah kan. Itu dari segi haul ya, ada haul. Ya selain pada nisab itu ada haul, ada cukup tahun dia, ya. Wa ayakuna katanya zahab wal fiddah itu ya khalisin, dan adalah emas dan perak itu khalisin. Mas kata orang kita, mas apa nama? Mas murni. Mas murni lah. Jangan bercampur-campur ya. Sebaik-baiknya. Ini mas murni khalisin. Fala zakata katanya fil maksusain. Fil maksus. Maka tak adalah zakat kalau dia bercampur tu. Ya. Mas ada, besi ada, lain pun ada, tak ngam lah itu. Ya. Sedangkan yang dia sepatutnya itu ialah yang murni. Ya. Yang sebaiknya itu murni ya. Masnya mas murni. Kemudian katanya fala zakata fil yang maksud ni cuma itu min huma hatta katanya ya bulughal khalis bi zahab ya istina misqalan, sehingga katanya sampai kadar daripada yang murni itu daripada 20 miskal. Maknanya kalau sampai dia 20 miskal yang kalau tadi bercampurnya itu baru sampai 20 miskal tak ada zakat lah. Tapi bercampur, tapi yang murni itu ada 20 miskal. Macam mana nak buat? Ya, ini yang disebut oleh pengarangnya. Maka dikala itu dia yang minal ya, kalau begitu bentuknya, maka dia wajiblah untuk dikeluarkan zakat. Wa minal fiddati mi'atai dirham. Ya wahina izin katanya fatajibu zakat. Ya maka wajib zakatnya lah. Wa takhruju minal khalis, dikeluarkan untuk zakat ini iaitu yang perak tulen ya. Yang murni lah ya. Jangan yang bercampur-campur dan sebagainya. Kalau akhirnya minal maksus katanya fasartu ayyab lughal khalis minhuma. Kalau dikeluarkannya tadi untuk yang bercampur tu kan, maka hendaklah katanya sampai yang murni itu daripadanya ya qadral wajib, sekadar yang wajib. Maknanya kalau emas mesti yang murninya sampai kepada 20 miskal. Kalau yang perak mesti sampai kepada 200 dirham. Itu yang disebutkan oleh ya oleh pengarang ya. Walau akhraja kata khamsata maksusah ya an mi'ata dirham khalisatan lam yajzuhu. Kalau dikeluarkannya cara bercampur sampai lihat yang itu dikeluarkannya yang daripada walau akhraja khamsata maksusah 5 yang limanya tadi untuk untuk perak itu dikeluarkannya daripada yang bersih katanya, maka dikala itu tidak memadai ya. Maknanya yang kalau sampai ukurannya 200 dirham baru wajib zakat dan dikeluarkan yang murni juga. Jangan yang tidak murni yang dikeluarkan ya sebagai zakat itu tadi begitu. Walau katanya walau malaka mi'ata dirham, kalau dia miliki ada 200 dirham ya yang bercampur tadi fala zakata. Maknanya tak ada zakat. Fa iza balagat qadran yakunul khalis qadran nisabin wajabat. Ya apabila sampai katanya kadarnya yang adalah yang murni itu tadi sampai kepada nisab, maka wajiblah diberikan zakat. Ini yang perak pula ya sama. Wa idza akhraja minha fayajibu wajib ayakuna katanya yang dikeluarkan tu mal mukhraj fihi ya minal khalis qadaru al-ashar sebanyak katanya 2,5% ya 1/40 ya. Wa qawluhu tadi di matannya itu disebut ya wa fi mazada fa bi hisabi ya, di situ disebut kalau bertambah daripada kadar biasa itu yang sekurang-kurang nisab itu maka hendaklah mengikut nisabnya ya, walau katanya wa qalla kata sekiranya kurang li khilafi zaid karena betul berbezanya ya bagi yang tambah ala nisab katanya fil katanya mawasi hai sukanat kata al-awqas. Ini ya dia dibandingkannya dengan binatang
ternak yang itu deh sebutkan itu ya. Ya dia apa itu walaupun katanya dari segi ternak itu dimaafkan ya. Wal farqu ada dararul musyarakah, dan bezanya yaitu karena dararul musyarakah, ada masalah ya yang timbul dari segi perkongsiannya fil mawasi ya, pencampurannya itu. Wa huna la musyarakah kata wallahu alam. Sedangkan bagi emas dan perak itu tidak timbul. Perkara itu ya. Jadi kesimpulannya itulah ya, emas 20 miskal, perak 200 dirham. Ya, itu dia punya zakat 2,5%. Kalau bercampur macam mana? Dengan yang murni, yang dikeluarkan yang murni, yang diukur pun yang murni juga. Cara kesimpulannya lah begitu. Kemudian katanya wala yajibu fil hulliyil mubah zakatun. Tidak wajib pada katanya al-uli, perhiasan ya. Perhiasan yang dibenarkan zakat. Ya. Tidak ada zakat, tak wajib zakat pada perhiasan. Ya. Emas dan perak yang dipakai untuk perhiasan tidak perlu dibayar zakat. Tapi tak tahu di kita ini berapa ya ukuran perhiasan ni. Saya dengar Malaysia tidak sama kan? Tak sama. Paling tinggi kadar hiasan ni di Selangor. Berapa ratus gram emas? Ya, tak sama. Dia banyak, tinggi. Ya. Tapi itu, barangkali dia ambil kiranya itu dari segi, barangkali ada 5 set ke 6 set, dia punya apa. Kalau sekali pakai, merunduk itu. Nak pakai itu kan. Tapi dia, Selangor, 400 gram. Dia sebagai barang hiasan yang tak perlu dibayar zakat. Ya, dia kali itu diambil kiranya set-set, bukan semuanya ya, begitu. Jadi katanya tidak wajib zakat pada barang ya, huli hiasan yang dibenarkan ya, tak perlu zakat ya. Atau dia kata pengarang hal tajibu zakat fil ulil mubah, adakah wajib zakat pada hiasan yang dibenarkan? Fihi qaulani. Ada dua pendapat lah. Ahaduhuma tajibu fi zakat. Ada yang berpahaman wajib zakat. Ya. Ada yang berpahaman begitu. Ya li'anna al-mar'ata kata atatin Nabi SAW wa fi yadi ibnatiha katanya silatani aghali zatani ya min zahabin. Faqala Rasulullah SAW ya ataqdina zakat hadza ya qalat la. Faqala laha ayasurruki ya ayusawwirakallahu ya bihima yaumal qiyamah katanya siwaraini min nar ya fakhala'athuma ya wa alqathuma ila sallam wa qalat huma lillahi wal bi rasulih. Rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Ya. Dia kata jadi soal ini dia kata ada dua pendapat berkenaan dengan hiasan yang boleh, perhiasan yang boleh. Fi qaulani. Satu di antaranya katanya wajib zakat. Ada yang wajib zakat. Jadi maknanya semua sama dia, perhiasan kah tak perhiasan berzakat. Ini yang pertama ni kan. Setuju kita ni? Tidak. Ya kan? Ada yang setuju. Yang kedua nanti katanya tidak berzakat ya. Dalil yang wajib zakat ni apa? Ini yang nak sebut sikit. Dalilnya katanya yaitu ya bahawa di masa hidup Nabi, sebagai ini dalilnya seorang perempuan datang kepada Nabi dan di tangan anak perempuannya ada 2 gelang. Cuma di sini sebut ghalizatan. Gelang ni cukup besar lah. Besar.
kalau lihat dari segi bahasanya pun, ya, ghaliz fa'il itu bentuk dia mubalaghah kan. Ya, gelang yang sangat besar. Ya. Itu nanti yang dipertikaikan ini. Saya nampak di dalam bahasa yang lain tu dipertikaikannya itu. Ya, ini yang macam mana ini dia sebut di sini ni kan, ya, sebab gunanya ayat itu sangat besar. Bahkan lebih daripada sepatutnya, ya. Min zahabin, daripada emas. Lalu Nabi tanya kepada perempuan ni, adakah awak tunaikan zakatnya ini? Kata perempuan ni tidak. Ya, faqala laha, Nabi kata kepada perempuan ni, sabdanya, awak gembirakah, ya, bahawa Allah Subhanahu wa taala nanti pakaikan katanya gelang, nah ini untuk bagi kedua ini pada hari kiamat dengan 2 gelang daripada api neraka. Wah. Orang dulu ni bila mendengar neraka ni takut betul dia. Orang kita sekarang ni tak lama lagi tu dia bilang. Ya kan? Itu bezanya ni. Kalau orang dulu sahabat Nabi kan sebut neraka tu takut betul dia tu. Sekarang dah lama lagi tu. Kalau tak ditanya balik, hari kiamat tu bila? Ada itu. Padahal kali-kali sudah kita beritahu, tiada yang tahu bila hari kiamat. Tapi kalau sebut masalah bagi kiamat tu bila? Lama lagi tu kalau gitu. Bahaya betul, ya. Kadang-kadang ya nauzubillah lah. Tapi yang perempuan ni bila Nabi cakap begitu, dia kata, maka ditanggalkannya. Terus ditanggalkannya. Tak ada di soalnya, tak ada apa, dia begitu takutnya mereka ini. Kemudian wa alqasu ila Nabi sallam. Dia lalu diberikannya kepada Nabi. Lalu kasihkannya katanya, wa qala, dia kata huma lillah wal rasul. Ya, ini katanya untuk Allah dan Rasulnya. Maknanya dilepaskannya hak dia situ, kasihkannya lillah. Begitu. Ya, ini satu satu beza yang jauh lah, ya. Cukup beza yang jauh antara kita dengan para sahabat Nabi. Ya, mereka sangat takut kalau tersebut neraka tu, masya-Allah. Cemas dia. Dia tak mau. Ya. Jadi ni hadis ini dengan sanad yang sahih, ya. Itu satu. Jadi yang mengatakan wajib tu inilah dalil dia. Ya. Dia tanpa bincang, tanpa fikir panjang ambilkan darikannya. Satu, karena Nabi tanya, ya, awak bayarkan zakatnya. Jadi yang melihat hadis ni dia kata di masa Nabi Nabi tanya. Tak ditanya pun berapa berat dia ni. Tak ditanya pun. Cuma Nabi tanya, bayarkan zakat? Tidak. Awak mau tukar ganti dengan nanti gelang neraka? Ambil tanggalkannya. Zakat. Tanpa komen dia kata tanggalkannya. Menunjukkan wajib zakat lah itu. Nabi pun kata zakat. Itu kaul yang pertama, ya. Wal qaul tsani, kaul yang kedua, wal ashab, ini pendapat yang terkuat, kira kuat jugalah, yang terkuatnya, yang nyatanya, wa huwa allazi, katanya jazama bi syekh annahu la tajibu. Kata nikah ini tidak wajib. Li'annahu, katanya mu'addud, ya, karena dia disediakan ini listi'mali mubahin, bagi pemakaian yang dibenarkan. Ya, fa asbahal awamil minal ibli wal baqar, maka itu menyerupai yaitu unta dan dan lembu yang digunakan untuk bekerja. Dalam soal zakat kan itu, ya. Kan di dalam yang lalu sebut, ya. Zakat unta, zakat lembu, ya, dikecualikan yang digunakan untuk bekerja, gitu. Ya. Jadi ini pun katanya macam itulah. Ya. Macam dia dikiaskannya, ya. Dikiaskannya serupakanlah dia. Karena dia boleh dipakai, maka dikala itu tak dikeluarkan zakatnya. Ini kata yang pahaman kedua. Rawahu Malik fil Muwatta, katanya dalam hadis, ya, diriwayatkan Imam Malik dalam kitabnya bernama Al-Muwatta. Al-Muwatta, ya. Sebenarnya begini tebal kau itu, ya. Bisnadin sahih, dengan sanad yang sahih. Ila, katanya Ibnu Umar, ya, wa Aisyah, katanya radhiyallahu anhum. Itu begitu jugalah pendapat daripada Ibnu Umar dan Aisyah radhiyallahu anhum, ya.
Wa kanat Aisyah, dan adalah Aisyah ini juga ya, ada mana dia pakaikan dalil ya. Satu lagi ini yang terjadi kepada Sayyidah Aisyah. Wa hiya radhiyallahu anha, katanya bahawa dia ini menghiasi ya banat akhiha. Menghiasi atau itu anak anak saudara, anak perempuan daripada saudara yang laki-laki. Ya, betul. Ya. Iaitu aitaman. Anak ni anak yatim lah. Anak yatim dari abang, dari saudara dia. Kemudian dia jaga peliharanya, lalu dipakaikannya pakaian bihujriha, dalam pemeliharaannya. Ya, wala takhruju minha zakat, tak dikeluarkan dari zakat. Jadi menunjukkan bahawa barang yang digunakan sebagai perhiasan itu tak wajib lah. Kerana isteri Nabi buat begitu kepada anak saudaranya, tak dikeluarkan zakat. Dia tak wajib lah, begitu ya. Jadi hadis yang di awal tu macam mana? Ini pula dipersoalkan. Wa ujiba, katanya min anil hadis al awal ya bi annal huliyah kana fi awalil Islam muharraman. Ini kata satulah, menunjukkan bahawa katanya hiasan ni pada permulaan Islam diharamkan. Ya, ala nisa, atas perempuan. Kata itu biasalah alasan dulu, katanya kenapa yang permulaan tu disuruhnya berzakat, karena pada Islam tak dibenarkan. Tak dibenarkan. Kemudian belakangan dibenarkan. Kata pahaman. Ya, itu pahaman yang pertama lah. Pahaman ini ya, yang mengatakan berzakat itu tadi, karena perempuan tak boleh pakai barang kemas masa itu. Ya. Jadi sekarang sudah dibolehkan, tak ada masalah lagi lah. Qala al-Qadi, kata Abu Tayyib, kata ya Al-Qadi Abu Tayyib, apa ini? Wa qaza, katanya naqalahul Baihaqi wa ghairuhu. Begitu jugalah yang dinakal ya, diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dan lainnya. Wa ujiba aidan, dijawab juga bi annahu alaihi salatu wassalam lam yahkum ya alal uli, bahawa dia tidak menghukumkan atas katanya perhiasan itu mutlakan semata-mata ya, bil wujub ya, inama kata hakama ala fardin khasin. Nabi katanya menghukumkan itu atas seseorang tertentu daripadanya. Wa huwa qauluhu haza li'annahu, katanya karena sesungguhnya ini kana fihi sarafun. Dia lain pula lagi. Ini biasalah. Satu kata begini, satu kata begini. Itu apa? Itu maka sebahagian daripada ulama kita itu kata kan. Dia kata apa? Kalau amal mau bersih, baca hadis. Karena Nabi punya cakap, Nabi punya perbuatan. Tapi dia kata kalau mau cerdas, baca fikah. Yang tak tergambar kita pun dikeluarkannya. Yang tak tergambar pikiran kita disebutkannya. Itu memang satu kelebihan ya pada ulama-ulama fikah ni. Ya, Allah SWT beri pangkal. Boleh bercambah ya, yang kita nampak satu, dia nampak banyak-banyaknya begitu. Itu ya sangat baiklah, sangat baik. Jadi alasanlah masing-masing ya. Kenapa wajib? Sebab masa itu dia kata belum wajib lagi zakat. Dia perempuan tak boleh pakai. Nah, yang ini pula satu katanya diperintahkan Nabi begitu, sebenarnya bukan dia mengharamkan apa, cuma itu khas itu bagi yang perempuan tu, dia kata ya. Ini yang disebutkan oleh pengarang ya. Jadi yang kedua ni kata suat ya, kerana padanya ada syarat pun bidalil, kata qaulu ghalizatan. Ya, terlampau besar, sangat besar. Apa lagi ni?
Sedangkan kita kata pengarang nahnu kata muslimu anna ma fihi serapun ya rumuh ya diharamkan memakai yuhramu labsu ya wa tajibu fihi katifihi zakat ya. Wa fi hadzal hadis faidatun. Nah, dalam hadis ini adalah beberapa faedah ya, dengan ada disebutkan Nabi itu ada masalah yang lain boleh dapat ya. Wa huwa qalu ashabuna al-usuliyyin. Ya, begitu kata apa yang disebutkan oleh sahabat-sahabat kita daripada orang-orang ahli usul. Ya. Semacamlah timbul ya. Sebagainya. Dia katanya satu dia tanya apa? Inna ya kata waqa'i al-a'yan la ta'ummu ya. Summa idza wajabat zakat bil uji imma 'ala al-qawli alladhi yujibu zakat aw fima fihi sarab ya kal khalqal ya aw siwar as-samin allazi janatsu mi'at allazi kata zinatu ya mi'ata dinar ya. Yang katapun katanya dengan bahawa sungguhnya kejadian ini ya, kejadiannya benda-benda yang disebutkan tadi ini ya tidaklah secara menyeluruh ya. Kemudian katanya kalau dapat diwajibkan zakat pada harta perhiasan boleh jadi katanya atas pendapat yang mengatakan wajib zakat atau pada suatu yang sebab berlebihan tu tadi itu ya, seperti gelang kah, rantai kah yang begitu sangat berharga ya, yang timbangannya sampai kepada 200 dinar ya, mi'ata dinar. Nah, maknanya soal disebut tadi ghalizatan dia sangat berat. Nah, jadi macam-macamlah timbul ya, pahaman ya daripada ini ya disebutkan sini. Nah, tapi ini hanya tinggal sebagai satu apalah ya, kalau kita lihat kan sekarang ini sudah cukup senang ya, ada harta selesai tanya bagian zakat. Lebih selesai kan. Dia boleh dipertanggungjawabkan, saya ada begini-gini berapa zakatnya sekian. Jadi kita baca ini ya bukan untuk menjadikan persoalan timbul begitu kan. Memang tidak sudah diputuskan begitulah dia. Apalagi kalau kita lihat di lain negeri, satu negeri dengan yang lain itu tak sama kan. Tidak sama bentuk dia. Tapi sebagai ya satu jalan kita tahu ya bentuk-bentuk masa-masa dulu macam mana ya dia keadaan-keadaan yang mereka itu membahaskan sesuatu. Itu yang yang nampak kali-kali bagi kita ya, kita lihat dan sebagainya. Ya. Pengkali situ dulu lah sikit ya. Saya punya mata tu lain sudah. Maaf. Saya baru diganti kantanya tu. Berakhir dia. Itu boleh dia terkabur-kabur nampaknya. Dan maka tolong pakai apa ini, tengok balik. Tak cukup dia punya apa nama? Ya cahaya tu. Okeylah ya, sampai itulah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin nabiyil ummi
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا إنك على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما واسعا يا كريم يا رحيم يا مجيب السائلين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعدنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا موضع كل شكوى ويا سامع كل نجوى ويا شاهد كل بلوى يا منجي موسى المصطفى محمد والخليل إبراهيم عليه السلام ندعوك دعاء من اشتدت طاقته وضعفت حركته وقلت حيلته دعاء الغريق الغريب الفقير الذي لا يجد لكسب ما هو فيه إلا أنت يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون ونعوذ بك من الجزم والبرص ونعوذ بك من سيء الأسقام برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.